Halo guys, welcome back to my channel, Sandy Pullman. Apa kabar semuanya hari ini? Nah, kali ini kita akan nge-reaction lagi satu lagu yang di-cover sama Selfie. Lagu yang menceritakan tentang sebuah kisah cinta yang sesuai dengan judul lagunya, Piarki Eki Kahani ya, kalau saya nggak salah sebutnya. Dengan lagu yang bernuansa Bollywood, maka seperti apa kira-kira Selfie membawakan lagu ini? Tanpa berlama-lama lagi, langsung saja kita check it out. Wow, ada siapa? Ridwan ya, kalau nggak salah ya. Ridwan bukan sih? Oh iya, ada Ridwan. Dan setahu saya lagu ini itu banyak suara cowoknya di originalnya ya. Ini kalau nggak salah lagu yang soundtrack filmnya Chris dengan Hrithik Roshan yang lebih banyak apa suara laki-laki daripada suara perempuannya, karena lagu ini kan duet ya. Kita coba lihat dulu. Asik. Dan ini baru pertama kali saya nge-reaction Selfie menyanyikan lagu Bollywood ya. Oh, kalau Ridwan yang memulai lagu ini berarti Selfie yang apa ya, sebagai bintang tamu, bukan sih, bukan bintang tamu, Selfie yang suaranya kan sedikit dong di sini. Oh, pyar ki ek kahani, ek ta ladka, ek ti ladki diwani. Asik. Nah, cocoknya Ridwan di sini karena dia kan jago ngedance ya. Jadi ceritanya dia ini Hrithik Roshan. Aao sunao pyar ki ek kahani. Ek ta ladka, ek ti ladki diwani. Asik. वो भी हंसने लगी थी ये भी हंसने लगा था ओ रन्या स्वरान्या का दोनों समझे नहीं थे वो जो होने लगा था आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी एक ती लड़का एक ती लड़की दीवानी ala-ala Sari guys. Oh, cantik kau Selfie ya. Cie, mantap. Jo bhi kehna na tha वो भी कहने लगे जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे ini saya baru ini loh saya baru nge baru memperhatikan sedetail ini suara Ridwan kalau nyanyi lagu ini juga ternyata keren ya. जो भी कहना ना था वो भी कहने लगे जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे आ रही है हंसी मुझको इस बात पर किस तरह प्यार में दोनों कोने लगे बेटा का सी kayak suara orang India gitu. Dulu ku nilai
Oh, ada serak-serak. Padahal di lagu ini saya nungguin ini loh, suaranya Selvi. Kirain ini cover khusus untuk apa ya? Selvi dan Ridwan sebagai apa? Yang menggantikan suara ceweknya, tapi kan otomatis liriknya akan dirubah. Ternyata enggak. Ternyata ini mengikuti originalnya ya, guys ya. Ek ladka ek ladki diwani. Ini di pantai tapi kok kayak ada terjun gitu ya? Ini pantai bukan sih? Oh ya, ini suara Selvi banget nih. Kira-kira di lagu ini ada improv-improv nggak sih? Saya penasaran banget deh. Oh nggak, Selvi nggak ganti kostum dari tadi. Ya bukannya lain kostumnya ya, asik. Karena kalau kita lihat Ridwan tuh udah sering-sering ganti kostum gitu tadi. Mantap. Koi tarsana tha, koi tarpana tha, wo mile is tarah dil bidar. Gimana ya? Mau ngomong apa saya tadi? Rekana tha. Koi tarsana. Jadi ini ceritanya Ridwan yang nge-cover lagu menggandeng Selvi. Tapi ini di channelnya Selvi. Gimana sih? Ta koi tadpana ta wo mile is tarah dil bhi tadkana ta. Bentar, ada singkoknya di situ guys, di belakang. Oh, cengkok keritingnya gitu kan ada ya? Zindagi ko gayi. Dil ne dil se aise ki man ma. Saya nungguin part-part Selvi di lagu ini tuh banyak suaranya gitu loh. Banyak vokalnya. Bukan Ridwan enggak bagus ya, bukan kayak. Jadi maksud saya tadi saya ngiranya di lagu ini apa? Akan dibalik gitu dari originalnya. Wo bhi hasne lagi thi, ye bhi hasne laga tha, dono samjhe nahi the, jo hone laga tha, aao sunao. Pyar ki ek kahani, ek tha ladka, ek thi ladki diwani. Ridwan menghayal di lagu ini. Iya beneran, beneran menghayal guys. Wow. Oke, okay. Jadi
di lagu ini secara overall ya keseluruhan bagus ya, tapi tadi ekspektasi saya tuh lagu ini di cover sama Selfie. Jadi maksudnya Selfie itu yang banyakkan vokalnya dibanding dengan Ridwan. Ternyata di lagu ini sepertinya Ridwan yang lebih banyak mengcover, karena sesuai originalnya juga sih emang lebih banyak vokal cowoknya daripada ceweknya. Tadinya saya pikir ini Selfie akan mengulik lagu ini dengan apa namanya mengubah dari originalnya, maksudnya Selfie yang sebagai Petty Cross-annya gitu. Ya secara vokal sih maksud saya gitu. Maksud saya gitu. Ya kalau kalian suka dengan video ini silakan klik like, subscribe dan juga tekan tombol lonceng ya biar gak ketinggalan video-video dari saya. Mohon maaf kalau ada salah-salah kata ya. Sampai jumpa.